yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc, a'hneiv taux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei buoz-nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc qaqv. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei. Mbuo yietc zungv jiez sin nor, baaux gaax laaix yiemc, yie sienx wuov zanc. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv buoz-nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax liouc zaangc. Yie tov fongc horc. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc saax yie oc. Saax yie ndutv zuiz nyei, saax yie ndutv zuiz nyei win. Saax yie ndutv zuiz nyei win. Saax yie ndutv zuiz nyei win. Yie tov fongc horc. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie ndutv zuiz nyei win. Haaix dauh goiv hnyouv, haaix dauh goiv hnyouv aengx zoux cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Haih faatv yietc zungv fongc nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Haih faatv yietc zungv fongc nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv njoux ninh. Laengz zingh Ziouv Yesu a'hneiv njoux bun mbuo nyei oc. Bun mbuo souv jienv baaux kaalaa diuh nduov wuov. Mbuo mv deix caax mv deix zien hnoi mbuo maaih jiu-baang doic orqc, buangh zuqc hniev kouv, buangh zuqc hmuangv doic baengc nyei jauv, buangh zuqc nduov wuov hmuangv doic ndortv. Diex nzung bun mbuo jangx taux hnangv gorngv mbuo haih mau, mv maaih qaqv, haih jangx mv maaih dauh bieqc hnyouv mbuo, haih jangx nduov mbuo ganh hnangv oc, haih jangx mbuo ganh bieqc norm dorngx hnangv, yiem norm dorngx naaiv haaix dauh mv bieqc hnyouv mbuo. Mbuo nyei nernh nyienh Ziouv aqv, ninh oix ken mbuo, mbuo juix bun ninh norm ziangh hoc aqv. Mbuo nyei gong ni, hnangv jangx mbuo gong, mbuo gong Ziouv mv horpc. Hnangv yie caux nyei gong Ziouv ih zanc yie haiz zoux gong haih aqc gau aqv, zoux aqc gau. Liuz nor, norm qangx mbuo juix bun Ziouv Tin-Hungh ken mbuo. Let it go, let it go. Mbuo juangc nyei bangc diuh nzung, nernh nyei Ziouv ken yie mbuo. Nernh nyei Ziouv ken yie mbuo, Nernh nyei Ziouv, nernh nyei Ziouv, ken yie nyei buoz, dorh yie yangh, tengx yie souv norm ziangh hoc, Ziouv aah! Yie za'gengh kouv haic, yie yaac mau haic, haiz maiv maaih qaqv aqv norm ziangh hoc, Ziouv aah! Jiex domh nziaaux aac bun yie norm ziangh hoc. Jiex domh nziaaux, jiex lungh muonz, dorh yie mingh buangh maaih jangx, ken yie buoz, nernh nyei Ziouv, dorh nzuonx buoz. Yie nyei maengc kouv haic norm ziangh hoc, Ziouv aah! Yie mau haic. Yie nyei maengc kouv haic, nernh nyei Ziouv, tov yiem faanv dongh yie nyei maengc oix laangh nzengc. Muangx yie nyei, haiz yie heuc, zaux meiv ndorm ken jienv yie, ken yie buoz, nernh nyei Ziouv, Ziouv Giduc cuotv buoz daaih. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih oc. Ziouv Giduc sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maiv gunv, maiv duqv Ziouv hungh jienv mingh daaih, mv baac Ziouv sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yietc zungv zueiz nyei duqv, mbuo ziouc fu'jueiv bun ndau wuov fu-waac fin-saeng oc, dorh mbuo taaih Ging-Sou norm ziangh hoc. Ih hnoi taux mbuo jangx taux Yesu wuov donx hnaangx. Mv donx hnaangx se bun mbuo bieqc hnyouv longx se Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh wuov. Gorngv Tin-Hungh mv hnamv nor, mbuo mv maaih mv donx hnaangx. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun Yesu njiec daaih siouc kouv weic mbuo. Mbuo cingx daaih maaih mv donx hnaangx aqv. Mv donx hnaangx naaiv se jangx taux Yesu ndongc haaix kouv yiem wuov tengx mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax. Naaic mv zeiz ninh nyei zuiz, mbuo nyei zuiz. Ninh oix zuqc ndongc naaic kouv nyei aqv. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih wuov jangx mv donx hnaangx. Mbuo cingx daaih duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo cingx daaih haih wuov nyanc mv donx hnaangx. Gorngv mbuo mv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo mv haih nyanc mv donx hnaangx. Hnangv nor, hnangv nor cingx daaih wuov, cingx daaih gorngv nyanc singx hnaangx. Mv donx hnaangx se weic zuqc ninh benx nqa'haav laai yiem naaiv baamh gen, dongh ninh oix cuotv baamh gen wuov, ninh liepc mv donx hnaangx daaih nyanc jangx ninh. Hnangv nor mbuo mangc Ko^lin^to Ging-Sou, nduov Baulo ninh hnangv haaix nor njaaux mbuo nyanc singx hnaangx. Hoc dauh gorngv, ninh gorngv, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. 23, 11 zaang 23 mingh taux 25. Yie weic Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih. 24, Laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. 25 yiemc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac weic meih mbuo, siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Hnangv nor wuov, mbuo hiuv duqv jangx Yesu, jangx Yesu nyei siouc kouv. Weic zuqc Yesu ninh nyanc liuz mv donx hnaangx, ninh mingh deng wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Hnangv nor se daaih ndongc wuov, mbuo sienx Yesu nyei mienh se mbuo hiuv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, juangc norm sin. Hnangv nor ndongc wuov mbuo dongh mbuo jiex wuom nyei leiz wuov, mbuo ziemx njiec wuom mingh, aengx jiez sin daaih, Yesu daic mingh paan nangh, mbuo yaac fih hnangv nyei aengx paan nangh daaih. Dongh naaic aqv, mbuo goiv hnyouv, goiv hnyouv nzuonx daaih jiex wuom nyei leiz caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo nyanc mv donx hnaangx. Mv gaengh jiex wuom nyei leiz nyei mienh mv gaengh horpc zuqc nyanc. Hnangv nor, gorngv nyanc mv donx hnaangx, nyanc singx hnaangx, naaiv se dongh jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix wuov. Hnangv nor ndongc wuov, ih hnoi gorngv mbuo nyanc singx hnaangx nor ndongc wuov, dongh wuov jiex wuom nyei leiz wuov deix wuov, souv jiez sin. Hnangv nor ndongc wuov, gorngv mv gaengh jiex wuom nyei leiz nor mv gaengh souv jiez sin. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv liepc mv donx hnaangx bun yie mbuo nyanc se weic Ziouv ndaam yie mbuo nyei zuiz. Ziouv mv dorngc haaix nyungc. Ziouv baeqc baeqc siev meih nyei maengc njiec daaih siouc kouv weic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic. Weic Ziouv yie mbuo cingx duqv ziangh jienv, yaac duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh jienv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix nyanc singx hnaangx daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo cuotv dauh. Yesu zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Jueiv aac, faaux oc. Yeah, good. Ih ndorm hnangv jangx ganh zoqc deix nor. Maaih deix oc. O, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang doic sekv nyei, aengx yungz duqv fu'jueiv daaih aengx dorh jienv daaih lorz Tin-Hungh naaiv, gengh longx haic, a'hneiv haic oc. Tin-Hungh aengx heuc meih mbuo nzuonx daaih, dih hnoi buangv nzengc leiz-baaix dorngh, se Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo tov Tin-Hungh mbuo oix buatc hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. We pray. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic. Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang. Yie mbuo gengh a'hneiv haic. Ziouv aac, meih nyei en hlo haic. Yie mbuo duqv nzauh haic aqv. Yie mbuo mv buatc fu'jueiv. Hnangv nor yie mbuo ih zanc jiez gorn duqv buatc fu'jueiv daaih leiz-baaix. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv Yesu ceix fuqv njiec mv guanh fu'jueiv. Ziouv aac, bun ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac, yaac tengx jienv Sunday school nyei fin-saeng maaih cong-mengh, maaih za'eix dorh mv deix fu'jueiv hiuv Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo hlo daaih, bun ninh mbuo maaih lamh longc tengx Ziouv, fu-sux Ziouv, bun Ziouv maaih lamh longc ninh mbuo daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ceix fuqv njiec naaiv norm jiu-baang, bun mv norm jiu-baang benx wuonv nyei jiu-baang yiem naaiv Seattle. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh oc. Tov Ziouv bun cong-mengh fin-saeng njaaux Ging-Sou, bun ninh mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei njaaux Ging-Sou, bun mv deix fu'jueiv duqv Ziouv nyei cong-mengh, bun ninh mbuo hiuv jienv mingh, henv jienv mingh, bun ninh mbuo jorm hnyouv daaih leiz-baaix. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo fungx bun Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Thank you, thank you. You're welcome. Nduov wuov, ih hnoi mbuo haiz Ging-Sou, nduov wuov, oix hiuv bun mbuo domh nzoih juangc jienv hoqc taux ziepc gouv nyei, nduov wuov, biux mengh nduov wuov ziepc gouv nyei yietc gouv. Mbuo hiuv duqv mbuo Yesu mienh naaiv, mv zeiz Yesu mienh nor mbuo mv haiz jiex ziepc gouv yietc gouv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh, zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix nyanc hopv, zeix nyungc-nyungc dongh longx nyei wuov. Liuz ziepc gouv aqv, bun yietc gouv Tin-Hungh. 10 ndorn nyaanh zorqv cuotv yietc ndorn daaih bun Tin-Hungh. Hnangv nor ziepc gouv yietc gouv. Hnangv nor naaic wuov, Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc hiuv naaic. Bun mbuo hiuv naaic Tin-Hungh mv longc nzengc mbuo nyei. Tin-Hungh longc 10 norm, ninh longc yietc norm hnangv, weic zuqc ninh zeix daaih bun mbuo. Yiem naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Meih mbuo hiuv duqv nyei fai, ndau wuov McDonald hlaax saeng-eix naaic company naaic, McDonald naaic gorngv meih oix liepc yietc norm McDonald naaic, ninh mbuo zorqv meih nyei 10 cent. Meih bieqc ninh mbuo nor, meih oix zuqc bun 10 cent ninh mbuo. Fih hnangv nyei, leiz-baaix dorngh naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mingh bieqc yietc norm jiu-baang naaic, mbuo benx yietc norm jiu-baang nyei mbuox, yietc norm jiu-baang church, Baptist church naaiv. Gorngv meih mingh bieqc ninh mbuo nor, ninh mbuo qietc maa naaic, mbuo oix zuqc bun 10% ninh mbuo. Hnangv nor nyei ninh mbuo leiz naaic hnangv nor. Hnangv nor naaic ninh mbuo Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zungv mv zeiz maa aqv. Zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv hnangv haaix nor naaic, mbuo hnangv haaix nor ei ninh hnangv haaix nor ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh ndouv mbuo. Ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac ndouv mbuo. Seix, ninh gorngv gunv seix maah. Gorngv mbuo seix nor, ninh oix koi ninh nyei lungh gaengh nqoi daaih dox fuqv njiec bun mbuo hiuv duqv hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo Yesu mienh naaic, Ging-Sou yaac gorngv mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic, mbuo ei Tin-Hungh laengz nyei waac naaic zungv mv gaux nyei, ziepc gouv yietc gouv naaic, mbuo aengx maaih cuotv fim caux jienv. Ih hnoi mbuo gorngv taux ziepc gouv yietc gouv liuz mbuo aengx maaih cuotv fim. Mbuo hiuv duqv fai kouv haic fai hnangv nor biaux aqv. Maaih deix ninh mbuo gengh, ninh mbuo gorngv taux cuotv fim lo haaix naaiv, ninh mbuo mv haih aqv, zoux mv duqv aqv, jiex jiex haic aqv hnangv nor. Naaiv se cuotv fim naaic mbuo mv maaih haaix dauh aapv mbuo. Mv baac maaih leiz, gorngv mbuo qiemx zuqc longc nyaah nor, mbuo maaih leiz tov jiu-baang cuotv fim, zeiz nyei fai? Cuotv fim fongc horc. Cuotv fim deix naaic mv maaih haaix dauh aapv mbuo. Cuotv fim, cingx daaih gorngv cuotv fim, meih bun duqv mbu'ziex ndorn, bun duqv mbu'ziex cent, meih longx hnyouv bun mbu'ziex daaih duqv nyei, hnangv nor nyei. Meih mv bun yaac duqv nyei. Cuotv fim naaic hnangv nor, yiem meih cuotv fim, meih haiz mienh gorngv cuotv fim naaic haiz meih jiex jiex fai meih haiz oix a'hneiv fai naaic yiem meih, maiv dauh hiuv meih nyei nyuoqc, yiem meih nyei hnyouv. Mv baac ziepc gouv yietc gouv naaic Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv ziepc gouv yietc gouv deix naaiv daaih, duqv gouv naaic da'gengh Tin-Hungh nyei nyungc wuov. Hnangv nor naaic mbuo mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou, mbuo nyei Ging-Sou, ih hnoi daaih mbuo mangc wuov nor, muangx muangx nor, mangc mv kang naaiv ga'njang diqv dien, jang mbuo buatc deix fangx naaic mbuo hiuv duqv naaiv kang Ging-Sou naaiv, wuov Lewi Ging-Sou naaiv, mbuo hiuv duqv naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mbuox Mose yiem Sinaai Mbong wuov, Tin-Hungh mbuox nzengc Mose hnangv haaix nor dorh deix I^saa^laa^en Mienh. Mbuox I^saa^laa^en Mienh gaeng-zuangx ga'naaiv-zuangx, ndau wuov ndiangx nyei biauv nyungc-nyungc yiem naaiv ndau-beih naaiv, jang mbuo buatc maaih ndau nyei, maaih ndeic nyei, maaih ndiangx nyei wuov. Ziepc gouv nyei yietc gouv oix zuqc bun nzuonx bun Tin-Hungh. Meih yungz ba'gi yungh fai yungh fai ngongh fai daauh toi, dorn naaic meih oix zuqc bun. Daauh gouv wuov, daauh lueic wuov, meih oix zuqc fongc horc yietc dauh bun aqv. Hnangv nor naaic cingx daaih wuov ziepc gouv yietc gouv naaiv Tin-Hungh heuc mbuo bun daaih dapv jienv ninh nyei lamz, bun ninh mbuo nyei lamz nyei mienh maaih nyanc hopv. Mbuo loz-hnoi jiez gorn naaic, mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh naaic maaih 12 fingx, 12 fingx. Liuz nor mbuo, ninh mbuo porv mengh Ging-Sou gorngv Lewi Fingx naaic mv funx yietc fingx mienh. Lewi Fingx naaic ninh mbuo funx sai mienh. Ziepc gouv yietc gouv dapv bieqc Tin-Hungh nyei lamz naaic sai mienh goux deix nyanc deix. Hnangv nor bun deix sai mienh fu-sux Tin-Hungh naaic. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo hiuv taux ndau wuov ziepc gouv yietc gouv naaic, Tin-Hungh oix dorngv deix ziepc gouv yietc gouv daaih fu-sux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei gong-mienh nyanc. Zoux fin-saeng nyei mienh, gorngv zoux fin-saeng nyei mienh duqv nyaanh hlaax nyanc. Ninh bun nzengc ninh nyei maengc Tin-Hungh longc. Naaiv Tin-Hungh jiu-baang oix zuqc juang nyungc mienh hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov maaih ziepc gouv yietc gouv daaih aqv, bun fin-saeng aengx zunh kuv fienx, aengx gu'nyuoz aengx longc hnangv nor nyei. Mbuo nyei nyaanh naaiv, jiu-baang nyei nyaanh naaiv hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov cingx daaih nduov mbuo maaih ziepc gouv yietc gouv. Gorngv mbuo mv hoqc, mbuo mv haiz nor, fungc haiz mienh gorngv ziepc gouv yietc gouv, youz daic youz zuangx. Meih liemh mv hiuv Ging-Sou, meih fungc gorngv youz daic youz zuangx. Tin-Hungh gorngv deix waac naaic hnangv nor, mbuo doqc oc. Mbuo doqc naaiv da'yietv yiemc naaiv, 27 zaang 30 yiemc naaiv ninh gorngv, Yiem ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv, liemh laangh ziqc, liemh ndiangx nyei biouv, ziepc gouv nyei yietc gouv benx Ziouv nyei mi'aqv ni. Naaiv benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. Yietc gouv yietc gouv naaiv, yietc gouv, ziepc gouv bun yietc gouv naaiv benx Tin-Hungh nyei buonc nyei. Hnangv nor naaic mbuo mv zuqc nzaeng haaix nyungc. Gorngv mbuo nyei hnyouv naaic, gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, gorngv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv nor, mbuo zoux duqv nyei. Naaiv mv baac nyei lorqc. Maaih mienh zoux mv duqv. Maaih mienh zoux mv duqv. Maaih mienh hnangv haaix nor yaac haih zoux mv duqv. Gorngv yie zoux liuz nor, nyei nyaanh gauh zoqc fai siev mv duqv. Hnangv nor nyei. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov Ging-Sou njaaux mbuo cingx daaih nduov wuov mbuo oix zuqc zoux, mbuo zuqc hoqc zoux. Hnangv nor mbuo zuqc hoqc bun, mangc gaax bun liuz mbuo ngorc fai. Mv haiz jiex haaix dauh gorngv yie laaix sienx Tin-Hungh daaih bun ziepc gouv yietc gouv Tin-Hungh liuz, ih zanc naaic nyapv jienv ga'sie yiem fai, oix longc nyungc yaac mv maaih nyaanh maaiz fai, duqv yaac nyanc ndongc ndorm muonz yaac nyanc mv beuv fai, mv maaih haaix dauh gorngv oc. Bun ziepc gouv yietc gouv nyaanh Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo gauh maaih, ninh mbuo gauh maaih njien-youh, ninh mbuo gauh haih longc nyaanh. Yie jangx zuqc yiem huaav ญี่ปุ่น cuotv maaih nzunc nor wuov Polar, maaih deix mv hiuv. Polar naaic benx wuov American Baptist nyei wuov director. Ninh goux mbuo Esie Mienh, janx Philippines lorqc, ninh goux mbuo Esie Mienh. Ninh, mbuo jiez gorn, mbuo mv guanh mienh naaiv jiez gorn se benx American Baptist oc. Ninh daaih nduov wuov taux jienv fuqv nyaanh, ninh loc dorh yie mbuo mingh nyanc hnaangx, mingh nyanc hnaangx, mingh koi wuic la'haaix caux fuqv nyaanh mingh hnangv nor. Maaih nzunc nor ninh daaih taux cuotv, daaih taux mbuo zoux leiz-baaix. Ninh gorngv, jiu-baang horpc zuqc bun norm, bun nqepv fuqv waac. Jiu-baang za'gengh haiz liuz nor, jiu-baang za'gengh bun nzunc nqepv yie, 1000 ndorn, yie mbuo maah, bun nzunc 1000 ndorn yie, yie mv bun ziepc gouv yietc gouv. 1000 ndorn yie za'gengh mingh longc aqv. Yie mv bun 100 nzuonx. Nqa'haav nyei dorn cengx waac mingh doqc sou haav niouv cie, hnangv haaix nor dangh mv bei mingh nziangc zuqc janx nyei, janx oix longc 100 ndorn. 100 ndorn, yie mv bun Tin-Hungh, yie yaac mv duqv. Yie zuqc mingh jangv baeqc zaeqv hnangv nor nyei. Yie jangx taux, o, Tin-Hungh nyei nyaanh naaiv mbuo gengh pienx mv duqv. Gorngv mbuo pienx nor, mbuo maaih dorngx ndortv aqv. Hnangv nor, hnangv nor cingx daaih nduov wuov, bun ziepc gouv yietc gouv nyaanh Tin-Hungh naaic, nduov wuov mbuo da'faanh mbuo buangv hnyouv buangv eix bun mbuo bieqc hnyouv bun, bun liuz Tin-Hungh dox fuqv njiec bun mbuo, mbuo longc mv hingh hnangv nor. Naaiv se nduov wuov Tin-Hungh za'gengh hnangv nor gorngv nyei, nduov wuov, bun mbuo da'yietv kang naaiv mbuo oix zuqc hiuv naaic oc. Da'nyeic kang, nduov wuov, hnangv nor nduov wuov benx maaih yietc norm leiz-baaix dorngh, maaih norm fangx nor bun mbuo oc, maaih janx-nzaangc zorpc jienv. Naaiv se zungv yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih nyei fangx, bun mbuo nduov wuov hiuv duqv Ging-Sou naaiv mbuo mienh nyei fangx, mienh mv an kungx an nzaangc hnangv. Mbuo lorz janx nyei naaic, mbuo lorz haaix kang Ging-Sou ninh daaih maaih haaix kang fangx bun mbuo, bun mbuo zieqv duqv maaih eix leiz longx nyei, buatc fangx buatc nzaangc gorngv, mbuo hiuv duqv gauh bieqc hnyouv deix hnangv nor nyei. Nduov wuov, da'nyeic kang naaiv ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv ni. Lamz se leiz-baaix dorngh, Tin-Hungh nyei lamz. Leiz-baaix dorngh gorngv mbuo maaih fongc horc nyaanh dapv jienv maaih nyanc hopv. Fai mbuo da'naaiv mbuo yaac oix zuqc hopv coffee nyei ni, lungh ndorm nyanc njuov la'haaix. Mv deix naaiv za'se nduov wuov, nauz mbuo, miangh mbuo, ninh mbuo za'se nduov wuov maaih hnyouv, maaih deix ninh mbuo ganh maaih hnyouv zoux daaih bun mbuo nyanc, bun mbuo hopv. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux nyei. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux, daaih dapv jienv Tin-Hungh nyei lamz. Longc jienv nyei, Ging-Sou nyei waac naaiv, Tin-Hungh gorngv nyei waac naaiv, Tin-Hungh mv zeiz caux mbuo gorngv haaix nziaauc nyei. Tin-Hungh gorngv zien nyei. Hnangv nor cingx daaih mbuo Yesu mienh naaiv cingx daaih gorngv taux ndau wuov mbuo sienx Yesu daaih naaic mbuo haih hlo nyei. Mbuo nyei lingh wuonh naaiv haih hlo benx domh mienh nyei. Mbuo mv zeiz yietc liuz nanv jienv nyorx gorngc hopv nyorx hnangv. Mbuo haih hiuv Tin-Hungh nyei waac, haih bieqc hnyouv Tin-Hungh. Ndau wuov mbuo nyei lingh wuonh ziouc hlo jienv faaux aqv. Mbuo ziouc guangc nyorx gorngc aqv. Mbuo ziouc zoux duqv ziepc gouv yietc gouv aqv. Hnangv nor nyei, hnangv nor cingx daaih ndau wuov, mbuo fongc, mv haih fongc horc bun Tin-Hungh, mv haih bun ziepc gouv yietc gouv Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim mv gaengh hlo benx domh mienh. Mbuo nyei sienx fim ziouc se ndau wuov mv gaengh hiuv duqv nyei, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix oix mbuo zoux, hnamv Tin-Hungh ndongc haaix wuov, Tin-Hungh aengx hnamv mbuo ndongc haaix wuov, mbuo mv gaengh hiuv duqv ndongc naaic camv nyungc. Hnangv nor, hnangv nor cingx daaih ndau wuov Yesu mienh naaic cingx daaih oix zuqc hiuv Ging-Sou. Oix zuqc hiuv Ging-Sou, oix zuqc hoqc Ging-Sou. Maaih deix hoqc Ging-Sou daaih mv longx, mv ei. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun? Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc hiuv, hiuv yaac oix zuqc ei. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv aqv. Haiz liuz oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv nor nyei, naaiv mv zeiz aapv haaix dauh, bun mbuo bieqc hnyouv, O, yie haiz yie daaih taux norm bouc daqv, yie benx domh mienh aqv. Yie mv zeiz zoux fu'jueiv aqv. Nor yie zoux duqv nyei. Hnangv nor nyungc. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo ndau wuov oix zuqc hiuv taux fongc horc nyaanh dapv jienv Tin-Hungh nyei lamz. Da'nyeic ninh gorngv, daaih dongh wuov, da'ziepc, daaih dongh ih zanc mv kang lorqc, yie zoux i kang oc. Ninh gorngv, Gunv seix, gunv seix gaax yie maah! Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh dox fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Naaiv Tin-Hungh laengz aqv naaiv. Mbuo hiuv duqv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh, sai mienh, ninh mbuo pienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv bun ziepc gouv yietc gouv. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov Maa^laa^ki ninh cingx daaih ndau wuov Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc, yiem ninh nyei hnyouv mbuox ninh ndau wuov bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh oix hnangv haaix nor. Yiem naaiv Maa^laa^ki naaiv, zinh ndaangc yiem naaic Maa^laa^ki naaic ndau wuov mienh pienx, mienh mv ziepc zuoqv pienx, pienx Tin-Hungh nyei nyaanh ziepc gouv yietc gouv. Ndau wuov hnangv nor cingx daaih ndau wuov Ziouv Tin-Hungh cingx gorngv oix zuqc zoux daaih dapv jienv ninh mbuo lamz, gunv seix hnangv nor. Tin-Hungh oix koi lungh gaengh nqoi daaih dox fuqv njiec. Yie sienx gorngv mbuo maaih sienx fim hnangv ih zanc naaiv deix Ging-Sou nor, mbuo nyei leiz-baaix dorngh nor mv baac ndau wuov Tin-Hungh haih dox fuqv njiec daaih bun mbuo maaih mbuo nyei ndau wuov account, yiem bank account naaic buangv nzengc, bun mbuo ndau wuov oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv cuotv nyei. Oix longc hnangv haaix nor ndau wuov ceix leiz-baaix dorngh, oix hnangv haaix nor fungx gong-mienh cuotv naaic, mbuo mv aqc bun mbuo nyei. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov mbuo maaih sienx fim hei fongc horc nyei jauv. Liuz ndau wuov mv maaih nyaanh, mv maaih nyaanh mbuo zoux leiz-baaix dorngh maaih douh jorm fai maaih ndau wuov nziaauc namx fai mv deix naaiv, 200 lengh cin naaiv mbuo haiz aqc haic aqv. Maiv nyaanh aqv. Gorngv longc nor zoux nor nzengc aqv. Maiv nyaanh yiem leiz-baaix dorngh aqv. Hnangv nor, naaiv se haiz liuz mv deix eix leiz, haiz liuz caangh laangh longc nyaanh nyei jauv nor, yie haiz ndau wuov mbuo jiu-baang naaiv gorngv mbuo horpc zuqc zoux mv deix gong naaiv, mbuo ziepc gouv yietc gouv bun nor, mbuo mv daav naanh nyei aax nyei. Deix nyaanh naaic ndau wuov mbuo hungh hec gau daic aqv. Mbuo zoux gong naaiv mbuo yietc hlaax nyieqc naaiv mbuo nyei jiu-baang naaiv zoux gong naaic duqv nyaanh camv nyei. Gorngv mbuo dorh buangv dangv bun Tin-Hungh, buangv dangv, buangv dangv se mbuo bun ziepc gouv yietc gouv. Gorngv meih duqv 5000, meih daaih bun 500, meih duqv 10000, meih daaih bun 1000. Hnangv nor naaic, gorngv mbuo hnangv nor bun nor, daaih Tin-Hungh daaih dox fuqv bun mbuo, bun mbuo ndau wuov, bun mbuo ceix fuqv bun mbuo, mbuo oix duqv leiz-baaix dorngh gauh kuh yiem deix, ndau wuov jorm yuoqv nyei jauv aengx gauh tengx deix mbuo nor, mv aqc bun mbuo nyei. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo hiuv camv jienv camv jienv mingh oc. Mingh da'nyeic kang. Da'faam, ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix dangv jienv gaeng, maiv bun ngaatc waaic meih mbuo nyei ndeic, meih mbuo nyei deic-bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv. Yie yaac oix bun meih mbuo nyei a'ngunc ndeic nyei biouv maiv biouh. Naaiv Tin-Hungh laengz aqv. Tin-Hungh laengz zinh ndaangc mbuo zoux ndeic oc, zoux ndeic zuangx ga'naaiv, gorngv mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nor, m'deix ga'naaiv naaic haih daaih ngaatc mbuo nyei ga'naaiv, ga'naaiv zuangx. Yie yaac zoux jiex ndeic nyei zinh ndaangc. Yie zoux ndeic naaic maaih deix nduov wuov mbiauh naaic cuotv daaih nduov wuov maaih ziex nyungc ga'naaiv mingh japv. Maaih deix mbiauh naaic nduov wuov ga'maeqc, zuangx ga'maeqc naaic, ga'maeqc guqv daaih nauz nyanc nzengc, fih fungx foiv nyei hleix nzengc. Mbiauh yaac fih hnangv nyei japv waaic nzengc, nduov wuov ngorc hnaangx nor, nduov wuov naaiv se loz-hnoi yaac buangh zuqc hnangv nor nyei nyuoqc. Hnangv nor se Tin-Hungh ninh laengz oc, gorngv mbuo bun ziepc gouv yietc gouv njiec daaih dapv jienv ninh nyei lamz nor, ninh oix ceix fuqv bun ninh mbuo liangx-ndeic naaic hnangv nor nyungc. Ninh mbuo nyei gaeng-zuangx ga'naaiv naaic gaeng yaac mv daaih ngaatc aqv, weic zuqc Tin-Hungh tengx goux jienv hnangv nor. Mbuo yiem naaiv ih jaax hnoi ni mbuo hnangv nor. Ih jaax hnoi naaic mbuo gorngv mbuo maaih ziepc gouv yietc gouv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nor, mbuo nyei gong naaic yaac wuonv. Mbuo zoux gong naaic gong-ziouv yaac jaa nyaanh bun mbuo, mbuo zoux gong yaac duqv nyaanh camv, zeiz nyei fai? Hnangv nor, bun mbuo nduov wuov, mbuo nyei nyaanh naaic maiv haih dangx aqv, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, Tin-Hungh dox fuqv bun mbuo. Mbuo nyei gong naaic wuonv jienv mingh, wuonv jienv mingh, nyaanh hlaax camv jienv, camv jienv mingh. Naaiv Tin-Hungh nyei en. Maaih deix mbuo, maaih deix yaac gorngv, Yie zungv mv sienx Tin-Hungh, yie zungv nduqc naaiv benx. Zeiz nyei. Meih mv hiuv Tin-Hungh yaac benx nyei lorqc, benx aqv. Mv baac meih liemh mv sienx Tin-Hungh. Ni, hnangv nor meih liemh mv sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, nduov wuov gorngv mbuo hiuv jienv mingh nor, Tin-Hungh mv gorngv taux, Ging-Sou mv gorngv taux mv bun mienh benx. Benx naaic, gorngv mbuo benx daaih naaic, mbuo bun nyaanh Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ceix fuqv nyei. Apc^laa^ham ninh benx, ninh benx ninh bun ziepc gouv yietc gouv nyaanh Tin-Hungh. Me^ki^se^ndekc, ni, Apc^laa^ham ninh hnangv nor. Hnangv nor naaic, nduov wuov Tin-Hungh naaic ninh mv oix bun mienh benx, nduov wuov benx dongh wuov maaih deix benx daaih guangc Tin-Hungh. Benx daaih ninh mbuo mv daaih zoux leiz-baaix, ninh mbuo zanc naaic la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Zanc naaic nyaanh gunv jienv ninh mbuo, dongh nyungc benx naaiv, nduov wuov Tin-Hungh mv oix. Tin-Hungh oix bun ceix fuqv bun mienh benx naaic, mienh yietc zei benx yietc zei zieqv duqv Tin-Hungh. Dongh nyungc naaiv nduov wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun hnangv nor nyei, nduov wuov bun mbuo haih hiuv gauh kuh hiuv jienv mingh hnangv nor. Da'feix naaiv ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aengx gorngv, Wuov zanc maanc guoqv nyei mienh oix heuc meih mbuo zoux duqv fuqv duqv loqc nyei mienh, weic zuqc meih mbuo nyei deic-bung kuh yiem kuh nyanc. Jangx taux mbuo ganh ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Jangx taux mbuo ih jaax hnoi fih hnangv nyei, mbuo yiem mbuo deic-bung kouv gau daic aqv. Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, dorh mbuo biaux taux naaiv deic-bung daaih duqv kuh yiem kuh nyanc. Naaiv mienh yiem wuov deic-bung nyei mienh ninh mbuo, ninh mbuo yietc hnoi jangx mbu'ziex baeqv nzunc, mv baac ninh mbuo oix daaih yaac maiv haih naaic duqv daaih. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih bun mbuo jangx taux mienh gorngv duqv fuqv duqv loqc nyei mienh. Zeiz fai mbuo yiem deic-bung naaic, haaix dauh haih tengx mbuo tov duqv nyaanh? Mbuo haaix nor ganh mienh tov duqv nyaanh, mv baac mbuo yiem naaiv naaic mienh yiem wuov haih tengx mbuo tov duqv nyaanh nyei. Hnangv nor, mbuo duqv deic-bung kuh yiem kuh nyanc. Mienh gorngv heuc mbuo duqv fuqv duqv loqc. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh yaac hnangv nor, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh naaic, mienh mangc duqv buatc Tin-Hungh. Mienh gorngv ninh mbuo duqv fuqv duqv loqc nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung mingh duqv kuh yiem kuh nyanc. Da'hnangv mbuo nor, ninh mbuo biaux mingh biaux daaih orqc, ninh wuov, Tin-Hungh bun ninh mbuo ngorc hnaangx biaux mingh guinh mingh guinh daaih, liuz ninh mbuo aengx duqv da'nqaang mingh nzuonx mingh yiem jienv ninh mbuo loz-deic-bung, Tin-Hungh, ninh mbuo aengx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh mbuo, liuz ninh mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc. Mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv ceix loqc nyei mienh. Mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, mienh oix zieqv duqv buatc mbuo duqv fuqv duqv loqc nyei mienh hnangv nor. Mbuo mingh mangc mingh da'wuov da'faam kang. Da'faam kang mbuo hiuv duqv yiem Ko^lin^to Ging-Sou, da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc da'cietv, Baulo jaa waac. Baulo jaa waac gorngv, ninh gorngv, Jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc. Oix bun nyei, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, mv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Hnangv nor naaic wuov Baulo ninh gorngv heuc jangx jienv oc, mbuo zoux gong zoux duqv camv, gong-mong janx bun nyaanh camv, nyaanh hlaax janx bun camv, mbuo daaih bun fongc horc bun Tin-Hungh gauh camv nyei fai? Gorngv meih nyei gong-mong naaic, janx yietc mong naaic mv duqv nyaanh camv, fai meih nyaanh hlaax yaac aiv deix nyei, meih daaih mv zuqc bun camv. Hnangv nor naaic meih nyaanh hlaax naaic meih duqv 5000 hnangv nor meih bun 500 hnangv. Mv baac gorngv maaih dauh duqv 10000 nor, ninh oix zuqc bun ndau wuov 1000 aqv. Hnangv nor, ih jaax hnoi mbuo hnangv nor, ih jaax hnoi mbuo hnangv nor ndau wuov ceix jiu-baang hnangv nor, fongc horc nyaanh bun Tin-Hungh hnangv nor nyei. Hnangv nor naaic Baulo se daaih ndau wuov oix zuqc nqoi hnyouv bun, nqoi eix bun Tin-Hungh se daaih a'hneiv zipv. Gorngv meih bun weic jiex eix mingh mienh ba'laqc gorngv gau, youx gorngv daic aqv, guaengx deix mingh bun haaix naaic, zeiz nyei, deix mbuo hnangv deix mienh aapv mbuo bun nor, hnangv nor naaic Tin-Hungh mv zipv. Tin-Hungh zipv naaic mbuo za'gengh wuov nqoi fim nqoi eix mbuo ganh buangv hnyouv bun nyungc wuov hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor nyungc. Mbuo mv zeiz gorngv, ov, naaic mbuo ba'laqc gorngv camv haic mbuo zuqc bun, mv bun naaic mbuo daaih mingh jienv nyei, mingh jienv fungc haic hnangv nor, duqv youx haic hnangv nor naaic mv zeiz nyei. Wuov naaic mbuo mv zeiz nqoi fim nqoi eix bun, hnangv deix mienh hoic mbuo bun hnangv, hnangv nor. Oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv naaic. Gorngv mbuo mv longx hiuv Ging-Sou nor, fungc haic mienh gorngv nor, mbuo gorngv naaic ninh oix longc nyaanh daaih a'naaiv jiu-baang, ninh daaih hnangv nor gorngv nor, mv zeiz. Ging-Sou njaaux mbuo, naaiv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Da'feix norm houx-dauh, da'feix norm houx-dauh, mv zuqc nor mbuo bieqc taux cuotv fim, biux mengh cuotv fim nyei gorn-ndoqv. Cuotv I^yipv, cuotv I^yipv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Cuotv I^yipv 35:21, ninh gorngv, Haaix dauh nqoi fim nqoi eix maaih hnyouv cuotv fim fongc horc, ziouc dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun Ziouv weic zoux wuic buangh nyei ndopv-liuh, caux yiem wuov qiemx longc nyei fu-sux Ziouv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, caux zoux sai mienh nyei cing-nzengc lui-houx. Cuotv fim, mv deix naaiv cuotv fim aqv. Gorqv-mienh lomh, gorqv-mienh lomh mbuoqc, ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo, Mose mbuo naaic ninh mbuo gorngv taux qiemx zuqc mv deix jauv yiem wuov ndopv-liuh, ninh mbuo mv maaih laangz, mv maaih hnyungv, mv maaih biauv, ndopv-liuh, ninh mbuo corng ndopv-liuh wuic buangh hnangv mbuo ih zanc leiz-baaix dorngh nor, yiem naaic deic-bung-huaang naaic mv maaih biauv. Ninh mbuo yaac zuqc ninh mbuo maaih fu-sux Tin-Hungh nyei jauv nor cuotv fim, mienh hnangv nor fongc horc, mienh hnangv nor fongc horc. Jangx duqv nyei hnoi nor leiz-baaix mbuo duqv maaih koi wuic daaih ninh wuov baauv daaih gorngv taux wuov mbuo zoux leiz-baaix dorngh naaiv mbuox taux jiu-baang doic, gorngv haaix dauh maaih cuotv fim nyei jauv wuov. Cuotv fim naaic mv zeiz ninh guaih gorngv maaih gorn-ndoqv nyei, maaih gorn-ndoqv yiem naaiv Ging-Sou nyei. Gorngv maaih mbuo ninh guaih gorngv nor, mbuo hnangv Janx-Taiv waac gorngv กระต่าย luv nyei fai hnangv zoux hnangv nor hnangv aapv nyei fai. Meih Ging-Sou daaih mengh mengh nyei gorngv nyei nyuoqc, maaih hnangv nor nyei nyuoqc. Gorngv mbuo cuotv fim nor mbuo, o, naaic gengh camv haic niaa, jiu-baang nyaanh ndongc naaic zoqc naaic longc liuz zungv maaih aqv. Yie maaih hnyouv yie bun mbu'ziex, dangh maaih hnyouv bun mbu'ziex, ninh mbuo yietv gorngv daaih nor, wuov, o, naaiv gengh duqv mbuoqc haaix mbuoqc haaix mi'aqv, maaih naaiv tengx duqv nor oc. Hnangv ndau mienh tov nyaanh nor, hnangv ndau mienh tov nyaanh gorngv leiz-baaix dorngh nor, yie maaih, yie ih zanc maaih 100,000 hnangv, yie leiz-baaix dorngh naaic 500,000. Yie nzauh haic aqv, wuov hnangv nor naaic mienh ziouc dauh bun dauh bun, duqv gaux gopv norm leiz-baaix dorngh mi'aqv. Hnangv nor, naaiv se mbuo maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc jiu-baang oc. Mbuo hiuv duqv mbuo jiex daaih mbuo maaih ziangh hoc mbuo mv gaengh duqv maaic ndau wuov, mbuo qiemx zuqc ziex nyungc yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Maaih gapv nyaanh, gaav nyaanh la'haaix nduov wuov, gaav daaih nduov wuov jaauv, liuz nqa'haav mbuo aengx jaauv nzuonx bun ninh mbuo la'haaix wuov, hnangv nor yaac maaih nzengc aqv. Mbuo yiem naaiv naaiv, yiem naaiv leiz-baaix dorngh naaiv mbuo hnangv nor paanx nzengc daaih. Aengx nqa'haav Tin-Hungh za'gengh teix fuqv njiec bun mbuo, tengx mbuo jaauv sung nzengc, aengx bun deix mbuo siou jienv nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei en hinc cuotv daaih bun mbuo haih zieqv duqv, zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Da'faanh mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh naaic, mbuo bun liuz mbuo yaac mv dungx korv-fiqv, mbuo nqa'haav mbuo zungv la'kuqv mi'aqv, mv baac Tin-Hungh aengx ceix en bun mbuo duqv daaih nyungc wuov. Hnangv nor bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo haih zoux duqv cuotv banh zeic nor, mbuo hnamv jienv, hnamv jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv nor se nqa'haav laai aengx maaih nzutv nor waac. Mbuo buatc jiu-baang maaih qaqv, yie haaix zanc yie jangx taux Gong-Zoh sou, Gong-Zoh Ging-Sou naaiv, maaih eix leiz jiu-baang henv, jiu-baang hiaangx, jiu-baang duqv Tin-Hungh ceix fuqv se weic maaih sienx fim nyei jauv oc. Nzutv nor ninh gorngv, yiem naaiv Gong-Zoh da'4 zaang 32, 33 i yiemc Ging-Sou ninh gorngv, zuangx sienx Yesu nyei mienh horpc fim dongh eix, maiv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc benx ninh ganh nyei sic-jeiv ga'naaiv. Yietc zungv benx domh zuangx nyei, juangc jienv longc. Hnangv nor naaic jiu-baang fongc horc nyei nyaanh naaic, wuov fongc horc daaih juangc jienv bu-sux, juangc jienv yietc zungv naaic, mv maaih haaix dauh benx haaix dauh nyei buonc aqv. Mv baac ih zanc gong-zoh mbuo jiez gorn naaic, ninh mbuo maaic ninh mbuo liangx-ndeic, maaic yietc zungv daaih naaic, zorqv deix nyaanh naaic daaih juangc jienv, wuov mv bun funx haaix dauh nyei buonc, benx domh zuangx nyei mienh. Mv maaih haaix dauh haih gorngv haaix nyungc juangc jienv horpc fim dongh eix nyei mangc dorh mv deix nyaanh mingh qiemx longc zunh kuv fienx zoux haaix nyungc naaic, yietc zungv juangc jienv hnangv nor. Hnangv nor naaic ninh mbuo dongh nyungc buatc, dongh bung huin, dongh nyungc zoux, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv ninh mbuo, bun ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei wuov. Da'nyeic ninh gorngv, gong-zoh mbuo maaih domh qaqv zoux zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc. Tin-Hungh yaac camv-camv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo mouz laanh mienh ni. Jiu-baang horpc fim dongh eix nyei wuov, longc taux nyaanh zinh nyei jauv nor maaih dongh nyungc buatc, dongh nyungc huin, dongh nyungc mangc, dongh nyungc dengv, maiv maaih nyungc sic cuotv daaih wuov, bun mbuo la'nyauv taux mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo baengh orn jienv mingh, hiaangx jienv mingh, mienh zieqv duqv Tin-Hungh, mienh buatc Tin-Hungh hnangv nor. Bun mbuo wuov bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo jiu-baang gu'nyuoz bu-sux Tin-Hungh, bun mbuo wuov faix-faix fim-fim nyei, wuov yiemc ganh zoux faix laanh taaih laanh, bun mbuo maaih naaiv nyungc qaqv zuangv jienv Ging-Sou nyei waac mingh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo miuc-douc oc. Hnangv nor wuov, laengz zingh mbuo Ging-Sou nzengc mbuo naaiv oc. Wuov mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic.